damang na jolo na opat tusi. Iya, pajolo hamu, amang, pajolo hamu. Nunga. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Tarlumobi ma di hamuna boru ni rajanami marga Sianturi dohot sudena sarombongan. Sahat hamu rajanami di hutanami on, bungga hita naeng di pogu ni alaman na marampang na martua on. Hipas hamu, sahat, hipas hami pargellengonmuna marga Siahaan, dapot muna dison. Mauliate ma dohononta tu Amanta na martua tua. Hupasahat hami ma partingkian on tu hamu hulahula ni marga Sianturi. Mauliate. Mauliate ma, andorang so dihaphap hami jolo boras pir na huboan hami ate. Asa tu huboan hami jolo tu saluhutna raja ni amangborunami. Hita tarlumobi di hamu dongan tubunami na hudapothon hami dison, raja ni dongan tubu. Ise ma hita di na mangkatahon boras pir na pasahathon tu pargellengonta. Gabe jala horas ma di hamu dongan tubunami sian Pekanbaru. Molo hami nuaeng di dongan tubumuna di huta on, ima rohanami, ala hami do na mangoloi, hamu ma na mangoloi, hamu ma na pasahathon parbubu, songon i ma sian hami. Gabe ma raja ni dongan tubu, i do na marsipasangapan na uli na denggan. Antong songon i ma hita ma saluhutna na ro sian Bagan Batu dohot sian Bagan Sari ate. Sada ma hita, gabe ma jala horas. On ma boras pir tu borunami boru Sianturi na hudapothon hami dison. Molo na adong na sian raja ni amangborunta, sian i ma jumolo. Boru Sianturi na hudapothon hami dison. On ma boras pir tu berenami boru bere ni Sianturi. Boras pir ma tu bere ni Sianturi. Boras pir ma tu borunami boru Togatorop. Tu bere ni Togatorop. Tu bere ibebere ni Togatorop. On ma boras pir tu borunami boru Siburian. Boru Siburian. Boras pir ma tu bere ni Siburian. Boras pir ma tu ibebere ni Siburian. Boras pir ma tu natuatua ni huta na dapot nami dison. Natuatua ni huta na hudapot nami dison. Boras pir ma tu paidua ni suhut. Padomu ma si. Boha raja ni amangboru, atik adong dope di hurang di panggoron nami, rade dope hami, andorang so sahat tu pamarenta setempat. Molo sian na hurang di hami, raja nami, ayo pas tu panggoron nami. Gabe ma jala horas. Jala on ma boras pir tu pemerintah setempat. Pemerintah setempat. Tu pemerintah setempat. Mauliate ma, pasahat ma amangboru panggohi ni na hurang lobi, pasahat ma tu nasida. Alai unang dohot tandok ni. Iya. Jadi, dari songon on ma nian raja nami, pasahat ma tu boras pir tondi, tu angka pariban nami na dison, asa tontu pasahat hami nian songon martinjo tu halak na dison. Hamu raja i do. Sian parjolo sibuat-buat nami. Maksudku, asa intor langsung mangkatahon do annon. Dos ma, gabe jala horas, batu bahanami ma. Nunga, ro ma, ro ma tuson, asa ibarat hamu, ibarat hamu ma. Bere hamu ma, asa intor ro. Tuson ma baen, tuson, tuson do, tuson do, baen. Mangkatiga na bone. Bere hamu ma. Baik. Molo hurang raja nami, boi do diputar balik. Siap. Molo nunga dison singkop, asa 13, 13 ma jo, 13 ma jo, 13, molo ninna ma, annon ma ditamba-tambana. 13 ma jo, 13 ma baenon. Apa sai 13? Oke, tinggal so. Songon i ma di hamuna raja ni amangboru nami. Jadi, parjolo sahali pasahaton nami di dongan tubu, tahe hami di na mangkatahon horas tiur na dihuti ni angka namborumuna, tulangmuna. Jadi, asa parjolo didok roha di hamuna raja ni hulahula nami saluhutna tulang nami. Boha? Jolo parjolo ma hami mangkatahon horas tiur na bongkar baru pasahaton nami di na tu hamuna raja ni hulahula nami. Gabe jala horas. Gabe ma jala horas. Songon i di dongan tubu nami dison. Sada ma hita raja ni dongan tubu. Gabe jala horas. Antong mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita raja ni amangboru. Gabe raja nami. Dipaborhat Tuhanta do hami sian huta nami mandapothon hutamuna. Alana marsiala do i raja ni amangboru. I ma naung taboan nangkin on margellengonta tu bagas joro ni Tuhanta na mangalap pamasumasuon, parbagason, parsaripeon di gellengta. Alani i marhitaso do hita tutu, denggan do tutu dipatupa naposo ni Tuhanta di pamasumasuon i. Antong dohonon nami ma i raja ni amangboru, na dihuti ni angka nantulangmuna nangkin on i ma boras pir tu tondi. Antong dohonon nami songon hata ni na matua, pir ma pongki marhulahula pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna raja ni amangboru nami. Luju-luju di angka pansalongan. Antong angka na dihatahon hami, jolo dihatahon hami, jadi pasahat hami jolo tu hulahula nami. Songon i ma di hamu hulahula, mardosi ma hamu raja ni hulahula nami, raja ni tulang nami, las ma hamu mangan kopi di saluhutna. Mauliate ma. Songon i ma hita sude na margoar ni nasa ni hulahula sian bona ni ari manang mata ni bulan sahat tu hulahula na poso. Boha? Doli ampara sidoli. Dos ma rohanta, sada tahi ma hita. Nah, i ma jala horas. Songon i ma nang di na adong di sitampahon. Boti, dos rohanta. Pasahat ma raja doli. Hatanta na margoar hata harbue pir na nihuntang i paniaranta nangkin i. Songon i ma bagi dakku, hatahon ma raja doli. Nah. Ho do ahu, ahu do ho. Molo ho pe nangkin mangkatahon i, naung sisada hata do hita. Alai mauliate ma, sangap ma i na dilehon tu ahu. Jadi songon i do di hamu raja ni pamoruon nami Sianturi. Mauliate ma amangboru, dipasahat ho tu hami hulahula partingkian on, Sinurat pomparan ni si Daginsaluan na gabe. I ma laho mangkatahon parbue pir, parbue sipereng ni tondi. Di hamu raja ni pargellengon nami Siahaan. Parjolo hita mandok mauliate tu Amanta na martua Debata. Alani denggan ni basana dohot asi ni rohana na manumpak hita. Boi hita marnatampak di pogu ni alaman on di bagasan hahipason dohot las ni roha. Di las ni roha nami, di naung manjalo pasupasu pardohonan saripeon, ibebere nami, sada rupa di Tuhanta marhite naposona. Huboan hami do parbue pir, parbue sakti, sakti ma madingin, sakti ma matogu. Asa didok natuatua, pir ma pongki dahuludahulu pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna raja ni pamoruon nami. Lujuluju ma mangan angka pansalongan. Asa sangap-sangap ni solu ma sahat tu bontean ni Tigaras, toho ni rondang ni bulan. Nunga Hupasahat, hupasahat hami tu hamu parbue pir, parbue siribur-ribur. Asi roha ni Tuhan leleng hita mangolu, sahat ma tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. Sidok boti ma hami saluhutna rombongan ni hulahula. Masa gabe raja ni hulahula nami, gabe ma jala horas. Antong, asa sahat tu hasahatan na mual tio, parjolo ma pasahat hamu na dohot au raja i Sinurat. Na dison, oh, daong ate, oh, disi aturi na ro sian Bagassari, oma, baru siaturi na hudapot hami dison. Baru sahat ma jo muse tu hulahula Sinurat. Tu tulang Sihombing, Sihombing Nababan. Na sahat do tu Sihombing Nababan ma, sahat ma muse tu bona tulang Togatorop. Sagada dohot Sinurat. Bona tulang Togatorop dohot Sinurat. Baru sahat ma muse tu bona ni ari Siburian. Tulang na robot Panjaitan Pandiangan. Sada ma panjaloan di hamuna raja nami. Tulang mangihut Sihombing. Ai bantu na subuhi masalah malu jabu. Tulang mangihut Sihombing. Sahat ma muse tu mata ni ari Binsar raja i Manurung. Sahat ma muse tu hulahula na martinodohon Raja Guguk. Hulahula na martinodohon Raja Guguk. Hulahula na martinodohon Ompu Sumbul. Hulahula na martinodohon Nababan. Asa gabe amangboru, gabe ma jala horas. Songon i ma nang di dongan sahuta nami na huboan hami sian Bagassari. Nunga be amangboru, ala na puna boru do hami amangboru, na puna bere. Pasada hamu ma boru bere sianturi na ro mandapothon tu tonga ni jabumuna. Boru bere. Nah. Sada ma hamuna boru bere ate. Sada ma. Boru bere ni Simatupang do, boru bere ni Simatupang. Sianturi. Lek hamu, lek hamu. Ih, malaya do maniuk rumah be. Songon i nang tu pariban nami boru Sinurat. Bah, molo adong do na hurang nangkin do raja ni amangborunta di pangidoanta. Molo adong na hurang hamu hamuna. Ise dope na so dapotan saluhutna na margoar ni hulahula. Atur singkop do sude raja ni amangboru disi dipasahat hamu. Saluhutna di hamuna raja ni hulahula nami, raja nami, atik adong na hurang panggoroan nami. Marsoara raja i. Nga sae be? Toga Torop dohot Sinurat. Alana konsep ni halak on beda muse. Sebenarna i konsep na pinasahatmuna do na laho baenonku, ala on do na diarahai di na marhatahenon pe on do dihatahon. Om, masa, om, masuk, on do na sonde. Gabe ma jala horas. Nunga be tu singkop saluhutna ate. Jadi, Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Raja ni amangboru, raja nami. Di na sahat hami di pogu ni alamanmuna, ditomutomu hami. Mandok mauliate do hami di Tuhanta. Jala laos disi do dipatupa hamuna songon na marsomba tu hami saluhutna raja ni hulahulamuna. Marbunga-bunga do dibaen hamuna tangan nami sahat hami tu dongan ni alamanmuna. Diboto hamu do raja ni amangboru nami, di na mauas hami di pardalanan mandapothon lima pogu ni alamanmuna, dipatupa hamu do songon mual tio. Antong dohonon nami ma raja ni amangboru. Bakul do na marhalto, bulung do idaon na marrobean. Horas ma hami saluhutna raja ni hulahulamuna di na manjalo na pinasahatmuna. Di gandana ma di hamuna amangboru na mangalean. Antong sahat-sahat solu sahat tu bontean. Luhut ma tu sipoldi sahat tu inganan on. Sahat ma hita tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. Parhorasan hami do hamuna amangboru. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Raja nami, raja ni hulahula dohot sude na sarombongan. Las do roha nami marnida haroromuna. Hipas hamu raja nami ro tu huta nami on. I ma na manjalo pamasumasuon parbogason ni anakkonta na rap tauluhon na panintu bagas joro ni Tuhanta na marhite marhite na hosa i. Alani i sai anggiat ma ditole Tuhan sudena na sapangianta. Gabe sada keluarga na denggan on di jolonta, tarlumobi ma di jolo ni Tuhan. Jala das diboan ma boru nangkaning tu hami pargellengonmuna marga Siahaan tongon boras sidohitongku. Sai anggiat ma tong hupangke hami tu angka na denggan, mangkorhon ma i tong di hami, i ma di parsohot ni anakkonta on. Dohonon nami ma raja nami songon na nidokkon ni natuatua. Bagot na marhalto, robean, dolok do na marrobean. Horas ma di pamoruonmuna marga Siahaan manjalo. Hulean hami mual tio tu hamu dohot ringgit sitio soara na so sada i. Sai anggiat ma tong pasupasu ni hulahula i hujalo hami marhitehite Amanta na martua Debata. Asa gari ari na mangihut, na mutamba di hami angka pansarian sihadomuan. Asa boi muse di ari na denggan di ulaonta angka na denggan ro, umbalga sian i sipatupaon nami. Dohonon nami ma songon nidokkon ni natuatua raja nami. Sintip ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Tung pe songon i nuaeng na boi hupatupa hami na laho pasangaphon hamuna hulahula nami dohot sudena sarombongan, sai godang ma pinasu. Ima tutu. Sidok-dokon ma hami raja nami. Mauliate ma di hamu raja ni amangboru nami. Na tingkos ma tutu na pinasahatmuna ma tu hami. Antong Tuhanta ma na manambai angka pasupasu di hamuna. Angkup ni amangboru, boha? Gabe. Ai nunga mungkin loja biar ni on angka nantulangmuna on dohot angka paribanmuna na ro sian an dohot angka hujolna hulahula nami. Boha di dia ma hundulan nami jadi ni amangboru nami. Gabe ma jala horas di hamuna hulahula nami dohot sudena sarombongan. Raja nami, raja ni hulahula, molo di hita di tano parserahan on, ndang pola hita be hurasa marhulip pinansat. Alana raja nami, dung sahat tu hami nangkaning parumaen nami tu jolo nami, dihusiphon do tu hami raja nami, ingkon manortor roha hami annon dohot hulahula i dohot na sarombongan. Jadi pasahat hami partingkian on tu raja i. Berarti ma jala horas, nggak bohong dia kan, pasti dibilangnya ya kan. Oke lah. Songon i ma di hita saluhutna na sarombongan. Didok nasida ingkon manortor do hita dohot boru nami, pahompumuna, paribanmuna. Boha, satolop ma hita disi saluhutna, gabe ma jala horas. Antong alani, molo pe amangboru. Gabe. Holan amangboru nami na matua. martua dohot helanami dohot parumaennami dohot ibotami. Uli jala las ma rohamuna, molo pe uli na boi tarsabe-sabe hami, gabe jala uli ma nasa rohamuna. Gabe ma jala horas. Ndada be dompetna saburhon. Di hamu parmusik nami. Gabe ma gabe. Di na laho ro ma hami, di na manabei-nabei. Di pargellengon nami, amangboru nami dohot hela dohot boru nami, baen ma jo musikna na hombar tusi. Songon i ma raja ni amangboru. Gabe raja nami. Di na ro hami manabenabei hela dohot boru nami. Laos disi do dipatupa hami songon bene nami tu hamuna saluhutna. Alani molo tung songon i na boi tarpatupa di saluhutna, hami na sarombongan dohot angka saluhutna raja ni hulahula nami, suang songon i nang angka inanta soripada. Antong adong do dohonon ni na matua. Titip ni na tinopa bolang goyang gombaen rahutna. Molo pe songon i na tarpatupa di hami saluhutna di hulahulamuna, Amanta Debata ma antong na manambai pasupasuna. Alai adong do amangboru, asa mangelek, apalagi ompungna. Di pamangan hami na gumala sahali, na hape ro nangkin natuatua ni huta. Jambu do mangan i, na pait ndang saotik hape natuatua ate. Alani di saluhutna sarombongan ni hulahula na ro. Baik itu dari Toba, baik itu dari sada panortoron ma hita saluhutna. Dipasahat hami ma tu hamuna, amangboru nami. Paido hamu ma na hombar na laos sitortoronmuna. Dipasahat hami tingki tu hamu amangboru nami. Mauliate ma di hamu tulang nami. Di na mauliate hamu sada tingki tu hami. Songon i ma nang di horong ni nasa horong ni hulahula. Sisada tortor ma hita ate. Iyo, gabe ma jala horas. Amang parmusik nami. Langsung tu, adi boto ho. Baen ma na suman na hombar tusi. Iya. Betul, Pak, betul. Iya. Tarik, tarik. Jadi songon i ma di hamu tulang nami. Di naung hupasahat hamu tu hami, i ma na manortor songon paninggalhon bonting nami. On pe hupasahat hami ma tu hamu tulang nami, asa singkop tulang. Mauliate ma raja ni amangboru. Boha di hamuna saluhutna raja ni amangboru nami. Boha. Tu hasiatanna nama. Bolo hubereng hami ma do raja nami na pinasahatmu. Gabe ma jala horas. Mauliate ma di hita, mauliate nang di Tuhanta. Raja nami, raja ni hulahula. Di sangkap ni anakhonta on, na naeng mamungka pardongan saripeon. Hubereng hami do, ndang holan hami hape na marlas ni roha. Dohot do hamuna hulahula nami, dohot rombongan, sude do hita na marlas ni roha. Alani raja nami, molo adong di hita ni mauliate na dohonon nami di hamuna saluhutna na sarombongan. Dohonon nami ma raja nami tu hamuna saluhutna na sarombongan. Bagot na marhalto ma na niagatan di robean. Horas ma hami manjalo menemona i, sai martamba ma di hamuna mangalir. Ima tutu. Songon i ma hata sian hami raja i, tutu di rajaku. Mauliate ma di hamu saluhutna raja ni amangboru nami. Molo pe songon i di saluhutna rombongan nangkiningan di na manonton nasida, molo pe songon i na boi tongtong nasida dipasahat tu ima hela dohot boru nami, uli jala las ma rohamuna. Antong di hamu parmusik nami na laho singkoron nami ma di ulaon nami di tingki on. Adong do hata ni na martua mandok, pinahu na boan tio, pinahu tu panuharan. Tanda sitio, las ma ma tu hasahatan. Jadi, hujalo hami ma muse haroro ni hulahula.